الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Manga bangsa mi a pphamakin'g imanto a oras, salam ami skano langon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingoma kano sa kapipiya ginawa sangkai a programa a iningaranan sa Katendingan. Programa ini a Ministry of Human Settlements and Development, under sa giyangkaya Bangsamoro Government, sii sa giyangkaya Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, odi na BARMM. Pkhan'g iyo ai sii ko oman gawii a Arbaa, ipoon sa alas 3 taman sa alas 4 sa pkhagabi, ago sii ko gawii a Sabto, ipoon sa alas 10 taman sa alas 11 sa kaoto a alongan. Sa di tano pn kalaboi sii ko manga bandingan tano ago manga bitiyara tano sii sa giyangkaya programa, na aya dn a mapiya a iplka tano sii sa giyangkaya programa tano na so manga ayat sii ko Qur'an a khabatiya rktano a giyangkaya isa a bangsa tano, pd ko manga pababatiya sii sa giyangkaya Ranao, na sii ko kamataan iron na sii sa giyangkaya Pilipinas. Da salakaw a rowar ki Al-Ustadh Jabir Nur. Falyatafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim. Balasan o Allah sa mapiya giyangkoto a pagari tano, bangsa tano a si Jabir Nur, sa giyangkoto a mata tano sa kiyabatiya iyan sa paraman o Allah. Pakaingomaan akn paroman so manga bangsa tano, bangsa mi a pmakin'g sangkaya oras, sa ingoma kano sii sa giyangkaya programa a Katendingan a programa a Ministry of Human Settlements and Development, under sii sa giyangkaya Bangsamoro Government, sii sa giyangkaya Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARMM. Aya antap, odi na pd ko manga antap sa kiyaadna sangkaya programa, na para makabgay sa amadan ago gogodan ko mababaloy a darpa a giyangkaya ministry, giyangkaya Ministry of Human Settlements and Development, go so manga sangan iyan a galbk sii ko gii katndingana ko btad o manga ingd ago pagtaw a makasosold sii sa giyangkaya BARMM. Lagid pn o kapmbgi sa manga smbag ko manga pakaisa o sabaad ko manga bangsa tano mipantag ko ptharoon a moral governance, go so salakaw san a manga bandingan. Manga bangsa mi, aya bandingan tano sangkaya ikadowa, ka ikadowa aya episode a giyangkaya programa, na giya dn a mipantag sa COVID-19 pandemic. Antonaa i mapiya a kaptbala on, kapmolongi ron. Sabap sa aya btad imanto o manga ingd sii sa giyangkaya doniya, sa kiyaadn a giyangkaya COVID-19, na kiibarat ko sakataw a manosiya a pkhasakit, a da sa kalokn ko kararangkai ron, ko pd ko manga oras, nago da sa kaisgam so kararangkai ron sii ko sabaad ko manga oras, masa. Ago di katawan o anda i masa a kapkabagr iyan sa tarotop. I sabap a kapkaalinalin a giyangkaya community quarantine. Da sa mbaloy a ECQ, isa on a MECQ, lagid a giyangkaya kadadalman rktano imanto. Ami mipagpda tano sa giyangkaya programa, kalalayaman, na so dn so maonay sii sa giyangkaya ministry, a so dn so minister sii sa giyangkaya Human Settlements and Development, da salakaw ki Dr. Hamid Aminuddin Bara, ago membro skaniyan sa Bangsamoro Parliament sii sa giyangkaya Bangsamoro Government. Go giyangkaya miyan'g iyo miyatiya sa paraman o Allah, go pakaoma pn a giyangkoto a isa ko manga staff sa giyangkaya BTA, lagid i Mujib Bara. Sa aya dn a paganay a pakaisa na antonaa i panarima o Islam sangkaya pandemic, giyangkaya COVID-19 pandemic. Go antonaa i manga okit a kai-Islami sii ko kaptbala sa giyangkaya paniyakit. Giyanan i paganay a pakaisa tano sa giyangkaya si Dr. Hamid Bara, o ba niyan kabgi sa gogodan, go makalikasawan iyan sa mablang. Tafadhal, Doktor. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Manga loks ami, manga pagari ami, manga babay ami, kapapantagan a pphamakin'g sa giyangkaya programa tano imanto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaya kababaloy tano a pagtaw, pd sa kaadn o Allah, miyoman on a kababaloy tano a manga Muslim na kailangan a matarima tano a tatap so kapsagad tano sa tpng. Sii sa ko paganay a manga ayat, sii sa Suratul Ankabut, ikadowa ayat, na inaloy o Allah, giyangkoto a katharo iyan, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin." Pd a pkhasabotan man a sa giyangkanan a katharo o Allah, na ino ba pagisipa o manosiya, ba tngkda o manosiya, ba pagitonga o manosiya, a di siran dn tpngan. Nggnatan siran a di siran dn tpngan. Oriyan o kiyatharoa iran sa miyaratiyaya kami. Aya maana a sarta o kaoyagoyag so tpng. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Sabnar a tig o Allah, a tipngan ami so miyangaonaan iran. Ka an katokawi o Allah, bdi so Allah na katawan iyan dn. An matangkd o antawaa i titho a mapaparatiyaya a misnggay ko titho, odi na misnggay sii ko manga taw a kabokhagan so paratiyaya iran. So aya maana ini na khatarima tano ko kababaloy tano a Muslim a pd sa waraan o kamamanosiyai so tpng. Kagiya amay ko di katpngan so manosiya na di mailay i taman a ondas a giyangkoto a paratiyaya niyan. Opama ka pagibarat tano sa marayag a ibarat, na lagid a giyangkoto a ig. Lagid angkoto a baso a tatagoan sa ig. Igira ilayn ka na malingaw a ig. Lagid oto so katatarima o manosiya ko paratiyaya niyan. Ogaid na aya kakhailaya o titho a malingaw a ig a giyangkoto a tatagoan sa angkoto a baso, na amay ka makokog angkoto a baso, misibg angkoto a baso, opama adn a bagbar a tomatana sa giyangkoto a didalm a baso na khailay ngka a kowan, pagmowat. Na lagid dn o paratiyaya o manosiya a amay ko miyasogat a tpng na miyailay ngka a i taman a giyangkoto a paratiyaya niyan. Giyangkaya kasasagad a giyangkaya COVID-19 na kasasawalan ai taman sa gowani ko mambowat so ifta o manga ulama sa doniya. Isa a paganay a mitad sa ifta liyo ko individual a manga mufti, manga ulama ko pitibarangan a maingd a manga Muslim. So mufti sa Egypt, mufti sa Qatar, mufti sa Saudi Arabia, go so mufti ko pitibarangan a maingd sa doniya. Apiya so mufti tano sii sa giyangkaya Bangsamoro na miyaka-issue sa statement, fatwa. Na isa a paganay a mambowat a fatwa na fatwa kna ba sasakataw a mimbalon ka giyangkoto a kaopakatan ko manga ulama sa doniya a pmbtowan sa World Federation of Muslim Scholars. Aya maana niyan na mitimotimo so manga ala ulama sa doniya. Aya paganay a mapagoloan sii sa giyangkoto a World Assembly of, odi na Federation of Muslim Scholars, na siya ini a Doktor Yusuf Al-Qaradawi. Masri oto, sii babaling sa Qatar, roo miyaginetaw, na imanto na sii miyagapas sa Turkey. Oriyan iyan na kiyasambiyan ko kababaloy a presidente, a miyakasambiyo na si Raisuni. Na giyangkoto a grupo iran, labi 1,000 a manga ala ulama sa doniya. Katitimoan ko manga ala ulama sa doniya na migay siran sa fatwa. A giyangkoto a fatwa iran na piyakalangkap iran a giyangkaya paniyakit, a pandemic, na iterpasi so kasambayang ko manga masjid, sabap sa giyangkoto a kasakit o pkhatanaan iyan, na o ba di makatotogalina so manga taw, giyangkoto a manga health protocols ko social, odi na physical distancing, palaya dn oto matatago sangkoto a fatwa iran na aya importante sangkoto a fatwa na giyangkoto a kiyatharo iran on a aya sa giyangkaya miyaolaola na aya khaparatiyaya tano na so ilmo o manga mamponay sa pamikiran a matao sangkanan a paniyakit. Aya kalaan on na so manga medical doctors ago medical experts. Sa taman sa pitharo iran na amay ko di aya mbgay sa kalangkapan na so manga medical scientist ago medical doctors sa ba ini miyada na di tano khasangka a giyangkoto a ilmo iran. Aya khasabot sii na giyangkoto a kipapaliyogatn sa Islam sa kiisaan ko matao ron ko masala a katawan iyan a di katawan o pd a taw. Ibarat na so manga ulama ko katawi ko agama na da a onaan iran. Ogaid na igira a aya miyatampar na giyangkoto a ilmo a kna a ba ron so expertise iran, ron so kala a katawi iran, na kiisaan iran a giyangkoto a taw a matao ron. Sii sa Qur'an, na aya katharo o Allah sii sa Suratul Anbiya, o sa Suratul Nahl, miyakadowa maali o Allah, giyangkoto a "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Isaan iyo ko taw a matao ron so nganin a di niyo katawan. Na aya matao sa giyangkaya paniyakit na so manga scientist, manga medical doctors a miyag-study ron. Na di tano ipangona so katharo tano, i ba tano siran pagonai ko katawi sa giyangkaya paniyakit. Siran i kiisaan tano, ka siran i matao ron. Opama ka pkhababawa tano so ibarat, na lagid a giyangkoto a pkhasawalan ibarat a toothpaste. Angkoto a toothpaste, lagid o Colgate, Close Up, Sensodyne, Pepsodent, a pagosarn tano sa kaplompiyo sa ngipn. Adn a pkhasawalan igira on a tig iyan a giyangkaya toothpaste na haram. Aya pakaisa, ba khapakay a so manga ulama na declare iran a haram angkoto a toothpaste. Sa siran bo, di siran mangingisa ko manga chemist, manga pharmacist, manga medical doctor sa matao ko ingredients a giyangkoto a toothpaste. Aya smbag iyan a di. Pakaisa siran dn. Ka giyoto i tardas a maana giyangkoto a ayat sa Qur'an, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Isaan iyo ko taw a matao ron so nganin a di niyo katawan. Na kagiya matao ko kiyapakasosoga ko manga ingredients, manga elements a giyangkoto a toothpaste, na so manga pharmacist, manga chemist, na siran i kiisaan tano. Na sa maptharo iran, na giyoto i declare o manga ulama a haram. Giyoto i lalakaw o osayan o Islam sa giyangkanan a mipantag san. So giyangkaya kapkhasawali sa giyangkaya paniyakit a COVID-19, barang-barang na khabatiya tano, taman sa adn pn a pphakasipak o manga katharo a amay ko so manga dato tano a pananamaran iran i kasiyapa iran ko ingd. Na tig iran a, o, sisiyapa tano. Na katii so mapiya pnggolawlaan. Na adn a sabagi a di niyan oto paratiyayaan. Na samanoto, na o ba tano ba dn aya pkhalalong a ginawa tano. Liyo san, na so nganin a di ngka katawan na di khapakay o ba ngka targi. Opama na ba ka on pkisopon, tabiya ta. Ka adn a isa pman a ayat sii sa Qur'an, Suratul Isra, a pitharo o Allah, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." O ba ngka targi so nganin a di ngka katawan. Do not stand at something which you do not know. Anda sabap? Na kagiya so kaneg ago so kailay ago so poso na palaya dn anan pagisaan sa hadapan ko Allah. Na giyangkaya tabiya ta di mamegay sa manga pamikiran a mipantag sa giyangkaya COVID-19, na aya kaparatiyaya tano na so manga taw a matao sa giyangkaya paniyakit. Amay ko manga saraga akal, na khasorang tano a giyangkanan a manga ayat a katharo o Allah sii sa Qur'an. Aya kargn ai, na o ba rktano ba dn misogat so manga ayat sa Qur'an a makanggogonanao sa giyangkoto a manga taw a oriyan o kapakaoma o tiyoba o Allah, na sambi o katawbat iran, ago so kapangalimbabaan iran, go so kalmk o poso iran, go so kapalagoy iran ko manga rarata a galbk, na aya miyaaloy o Qur'an, na aya pinggalbk iyan na sosorang iyan. Giyangkoto a katharo o Allah, kapakay a ombong ambo osayan a giyangkaya moderator tano, katawan tano so ilmo iyan ko Qur'an. Giyangkoto a katharo o Allah sa Suratul An'am, "Falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, walakin qasat qulubuhum, wa zayyana lahumush shaytanu ma kanu ya'malun." Pd a pkhasabot a maana sa giyangkanan a katharo o Allah. Ino siran da pangalimbabaan Falawla tadarra, opama ka kowan a giyangkoto a construction angkoto a verse. Kagiya so ongangen o Qur'an na idh ja'ahum ba'suna. Gowani o makatalingoma kiran so siksa ami. Ino siran da pangalimbabaan. Lagid angkaya kiyapakatalingoma giyangkaya tepeng o Allah, giyangkaya siksa o Allah. Na sabagi na da pangalimbabaan. Walakin qasat qulubuhum. Ogaid na mitegas so poso iran. Aya kabasa on i Yasir Qadhi, ko kiyaosay niyan sii sa giyangkaya ayat, na telo a tig iyan a misosogat sa giyangkaya manga taw. Paganay ron, na miyasogat siran a tiyoba na da siran pangalimbabaan. Da siran antap ko Allah sa katawbat ago kapangalimbabaan. Antonaa besar i miyanggolawla ko a marata a an aken na matawbat ko Allah? Ino raken i kisogat a tiyoba ini? Ino i kisogat sa doniya giyangkaya tiyoba a COVID-19? Na mapengedegeda tano anan. Walakin qasat qulubuhum. Ikadowa, ogaid na mitegas besen so poso iran. Aya patot na lomemek so poso ko kapsegad o lagid a tiyoba. Na aya sabagi na ba den mitegas a poso iyan ka mbarang-mbarang na petera manga solang a tig a di kepakay a pamakinegen. Na ilayn ka bo giyangkaya di tero tabiat a, na da ilmo iyan sii sa giyangkaya misosogat, misasambelay a paniyakit ka, kena ba medical doctor. Na pelawanen iyan so manga doktor. Taman sa pegatakin tano so manga doktor a siran i di mimbal sangkaya sakit, na siran i, astagfirullahaladzim, pegindiksyon sa giyangkaya manga taw a siran manga COVID-19. Tawbat tano anan ko Allah. Ka so manga doktor na isa a inisapay iran ko kiyapaganada iran sii sa giyangkanan a ilmo na to save life. So an iran malinding so kaoyagoyag. Na ilay niyo man sii sa Islam, giyangkanan a kalinding ko kaoyagoyag. Na lagid o aya den a linding ka na so kamamanosiya. Katharo o Allah sii sa Qur'an angkoto a katharo iyan a sadn sa mono sa niyawa a di mapapatot a kiyapatay niyan sangkoto a niyawa, kiyabonoa niyan on. Ka kena ba miyakapatay, odi na kena ba di nggolawla sa kapaminasa, na aya den a piyolang-polang iyan so kamamanosiya. Na sapeman sa siyap niyan so niyawa, na aya den a siniyap iyan so kamamanosiya. Giya ayat anan sii sa Qur'an. A giyangkoto a katharo o Allah, a tig iyan a, "Min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a, wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a." Sii anan mipapantag ko kiyapakapantag o dowa a wata o Adam. Biyono isa so ped iyan. Na oriyan iyan na biyaloy a bitikan o Allah ko kamamanosiya i. Sadn sa taw a makapatay sa niyawa a kena ba i kiyabono niyan sangkoto a niyawa, na kagiya miyakapatay, odi na di maminasa, na lagid o aya den a piyolang-polang iyan na so kamamanosiya i. Na sapeman, wa man ahyaha, sapeman sa siyap niyan so niyawa, linding niyan so ginawa a giyanan i galebek o manga doktor tano, na lagid o aya den a siniyap iyan, lininding iyan, na so kamamanosiya i. Na tawbat tano, pamangnin tano a rila ko manga tonganay tano, manga pagari tano, manga wata tano, manga doktor a giyangkanan a kisowar o katharo sa siran pen i senditan tano. Ati opama pagilay ka sa mala a karina. Na giyanan a kiyasagad a kapnay haji. Ino oto giya Saudi Arabia na miyakapetad siran sa manga bitikan a makanggolalan a giyangkoto a health protocols. Giyangkaya inipetad a bitikan sa giyangkaya kalikay sangkaya sakit. Na kagiya katawan a giyangkoto a kapakamoralan iyan. Na aya moris a giyangkoto a ayat a pagaloyin tano. Suratul An'am, "Wa zayyana lahumush shaytanu ma kanu ya'malun." Nago piperasang kiran o shaytan so nganin a pinggalebek iran a manga rarata. Aya maana niyan na o ba aden i ipekowat ka so lalag ka, na aya pekaloy ngka, na pekesorang ka so manga ulama a mitad sa ifta, na miyasorang ka so ilmo o manga taw a piyaganad iran a giyangkoto a ilmo a kapamolong, na di reka di perasan mambo shaytan a giyangkoto a galebek ka. Na ipalagoy tano o Allah sii sa giyangkanan a telo a miyaaloy tano a manga taw A igira miyasogat a tiyoba na sambi o kapangalimbabaan iran, katawbat iran. Giyoto i paganay ron. Na aya pkhadng iran na giyangkoto a kaptgas o poso iran. Na oriyan iyan na piyangonotan iran so shaytan sa kaparasi niyan sa giyangkoto a manga galbk iran a manga rarata. So giyanan i kibgay tano a pamikiran sangkaya kasasagad a giyangkaya COVID-19. Giyangkaya masosowa imanto na tanto a mirarad sii ko kawiyagan o madakl a taw. Tanto a mirarad sii ko di kapakasosongowa. So di kanggiginawai. Mabalaka so ginawai ngka na di kano, di ngka kapaganan ko momos, gomakas kagiya pd sa protocol sa di oto khapakay. Miyaalin so btad o ba ngka bo di kandadalakaw. Giyangkoto a di ngka kalalayaman na kapopongos ka na imanto makapopongos tano. Makaosar tano sa face mask, makaosar tano sa face shield. Giyangkoto a kapakadadaya tano ko di tano kandadalakaw na kiyatamanan. Giyangkoto a di kakawiyagan na adn a manga tano di tano katawan i mapnggolawla mapita sa giyangkaya maolaola. Na aya mapiya sii na mndod tano ko kababaloy tano a manga Muslim. Na giyangkanan a maaloy sii sa giyangkanan a ayat a igira miyasogat siran a tiyoba na di siran pngalimbabaan na sorang tano an sa mangalimbabaan tano. Tawbat tano sii ko Allah. Wasta'inu bis sabri was salah. Mndod tano sii ko Allah na mamangni tano a nggolalan sa kapanambayang ago sabr, kapantang. Insha Allah, makakowa tano, kaparoli tano so limo o Allah. Di tano pakatgas no, pakalmkn tano a giyangkaya manga poso tano. Na antonaa i plmk o poso, na aya kaplmk iyan na tatapn tano a kapipikira tano sii ko Allah, giyangkoto a kapakala tano sangkoto a kalk tano sii ko Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Aya iprn ko poso na giyangkoto a tatap a katatadmi sii ko Allah. Na panamaran tano i di kaparasan o shaytan a giyangkoto a manga pamikiran tano, manga galbk tano a manga rarata. Aya maana niyan na sorang tano, lalayon tano ilida sa ginawa tano sii ko galbk o shaytan sa giyangkoto a manga rarata a pkhapikir tano, na di tano tatapn sa pakalaan tano so di kangginawai, giyangkoto a di kapririlai, na o ba adn a minisowar a miyapamakaito tano so manga bangsa tano a manga doktor. Pamangnin tano oto a rila. Pamangnin tano a rila sii ko Allah, pamangnin tano kiran a rila. Ka manga galbk oto a pd sa galbk a shaytan. Samanoto na giyangkaya BARMM government, giyangkaya gobyerno tano sii sa giyangkaya Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na pd siran ko mananagontaman sa giyangkaya kalangi sii sa giyangkaya sakit. Imanto sa giyangkaya miyakapira na apiya so manga kapagopisina sii sa Bangsamoro Government Center na malo minitar kagiya angkoto adn a miyangatotondoan a manga positive. Taman sa so sesyon a parliament na imanto na aya kipnggolalan na maito a pakadarpa nago Zoom meeting. Aya maana pagosar a taw sa computer ko kapakadarpa. Na pira i kiyalangan a galbk a giyangkaya COVID-19. Na aya isa a kiyalang tano sii na liyo ko kipnggolalan tano ko manga protocols over and above following the health protocols. Giyangkoto a paganay ron na giyangkoto a lalayon a kapagosar tano sa face mask ago face shield. Igira man oto a adn a mindadangay tano a manga taw, adn a plalakaw tano, na observe tano so physical distancing, giyangkoto a kakakawatan a minus na isa odi na 2 ka metros a kakakawatan a giyangkoto a kabaloya tano a pd sa waraan a giyangkoto a lalayon di kapangonab sa lima, kasabon odi na kaosar sa alcohol. Giyangkoto a lalayon tano di mag-exercise ka an makababagr a lawas tano. Kagiya giyangkaya COVID-19 na isa a pagatakin iyan na so immune system tano, giyangkoto a bagr a lawas tano. Na kailangan na lalayon tano mabagr i lawas, an exercise, mapiya so pangnngkn a pkn, nago pagosar tano sa manga vitamins, nago aya mala na giyangkoto a o da a plalakawan tano na tomo a ba tano ndraranak sa walay. Giyangkoto a angkaya kiyapaka kiyasogat tano a kiyapakadakl a giyangkaya kowan, COVID-19 patients sii sangkai ingd tano. Na sabap sangkoto a di katimotimo a da dn a physical distancing, giyangkoto a kinowa tano sa ginawa tano angkoto a manga health protocols, na giyoto i sabap. Na over and above this, opama na kaporoan ai, na mantap tano, magaw tano sii ko Allah, wasta'inu bis sabri was salah. Magaw tano sii ko Allah, mamangni tano ron, mangalimbabaan tano, lompiyowan tano giyangkaya manga poso tano, pakalmkn tano so poso tano, taplis tano so manga paso o shaytan sii ko manga ginawa tano. Ka o nggolawla tano na insha Allah na khapalagoyan tano i. Na giyangkaya BARMM government na isa dn aya mananagontaman a gobyerno i di ran di pagogowa so manga local government units, so manga ministries, apiya so manga miyembro sa parliament, na tatap na giyangkoto a di ran di kapanamar a giyangkaya gobyerno a Bangsamoro, pagoloan a giyangkoto a chief minister tano, sa kapmbgay sa manga pamamagayan sii ko manga bangsa tano. Sii sa Ranao na ba anda tano miyagdam a giyangkoto a kadakl a pamamagayan iran. Apiya so pphakaokit rkami ron sii sa giyangkaya Ministry of Human Settlements and Development, nago so kababaloy ta miyembro sa parliament. Na an mambo apiya nga sasampayan ko manga inisarig rktano a giyangkaya Bangsamoro government ko manga panabang sii ko manga bangsa tano. Na aya dn a mala a kibolong tano sii, na mndod tano sii ko Allah. Pakalmkn tano so manga poso tano. Gnkan tano a giyangkaya tabiat tano a di tano dn masosoat, apiya so manga doktor a pphamolong rktano na di tano kiran khasoat. Mirasarasay so manga wata tano sa kiyapaganad iran sa medicine. Na oriyan iyan miyakapasad iran a panabangan tano iran na tplis tano siran man. Opama ka da siran san, anda tano so sa kowan a makapmolong rktano. Panamaran tano i kapalagoyan tano so manga galbk o shaytan. Ka giyangkaya shaytan na di tano iran bblagn sa kapphangonsiyai iran rktano. Na panamaran tano i mndod tano sii ko kababaloy tano a manga Muslim. Pakabagrn tano a giyangkoto a panamar tano sa kasowata tano sii ko Allah. Ba tago labaw sa giyangkaya kaadn a giyangkaya pandemic, kaadn a giyangkaya coronavirus. Na sompat a bo giyangkaya manga pagari akn, saya ko bo pasitman a katii a giyangkaya pagari tano a si Sheikh Ibrahim. Na o ba adn a manga pd a ombong iyan on. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. So marayag ago masagogod a giyangkoto a osayan a giyangkaya si Doktor Hamid Bara. Mipantag sa giyangkaya na ino pkha-paraphrase tano na miyatangkd a so manga medical experts na miyagayon siran ago so manga ulama a ba man a migay sa fatwa mipantag ko kapananggila. Giyoto i kagigingay agama tano na kna ba niyan masosopak so science, ka magayon a giyangkaya Islam ago so science. So, aya maana niyan na ino pn adn a pkhatoon a psopak, ka kna ba aya problema na so manga doktor ago so manga ulama, ka skaniyan iyan a problema niyan. Khapakay a kakokorangan sa sipat, isa on na da ba niyan ilmo sa giyangkoto a mabtad. Lagid o ba mao pkhan'g ta, ino pn ari kailangan so fatwa i kataya so Qur'an. Lagid oto na aya pkhapoonan oto a katharo na so da a plng iyan sii ko opama na ino kailangan so fatwa. Di niyan katawan so fatwa na makapphasod ko Qur'an ago so sunnah o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ino mapakasagad akn on a giyangkaya kowan, manga pakaasal sa kiyapagayon o agama ago so science. Lagid o opama nga mipantag sa quarantine. Na marayag a kiyatharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idha sami'tum bihi bi ardin fala taqdimu alayh, wa idha waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minh." Aya maana niyan na igira miyan'g iyo so epidemic, taon sii ko ingd, na di kano ron song. Go igira miyakaliyonda ko ingd a matatago kano ron, na di kano ron pliyo. Ka antonaa anan o ba magiyangan a kabasa o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko miyakasobra 1400 ragon na aya bo imanto pkhandodan. Kagiya kna ba misosopak sii ko science. Lagid man angkanan a miyatharo iyan a giyangkoto a inna minal qarafit talaf. Aya maana oto na mataan a pd ko kapakaprorada so kapkhabinasa o nganin. Na kna ba aya bo di makaprorada na ibarat o pangnngkn. A tig iran a di niyo a kistepiin a giyangkaya miyado sii sa giyangkaya da mado ka kharambit iyan. Opama na khado iyan. Piya sii ko manga prutas ago so manga pangnngkn. Na aya pn ari a giyangkaya ba mo kowan na virus, ha? Oway, kna ba matag khado ka antiyor, opama na so niyawa. Go miyapanotol pn a so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira miyakambaan, na ipsapng iyan a mbala a palad a lima niyan sii sa paras iyan. Opama sa ngari iyan. Oway. O di na so kilid o nditar niyan. Bitarafi thawbayhi. Bitarafi thawbihi. Go pd pn sa insarat iyan a kaawata ko pkhabowa. Ano oto a pkhabowa? Lagid anan man a masosogat ari a kowan, COVID-19, na sompra pn sa pkhabowa. Na awatan iyo a tig iyan so pkhabowa sa mirampay kawatan o gasa. Aya ngoto a gasa na aya manga taksiran sangkoto a masa, lagid o panao. Tig iyan a sadn lagid sa katasangan a gasa, na aya ngka pagawata. So aya maana niyan na physical distancing a mitotoro oto. Isa on na dowa timan a tig iyan a gasa. Na pakasompatan ka na sa kawatan iyan na giyoto i kapagawata ngka on. So aya na so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kiyapayagan iyan ko Islam na ndodon na giyangkaya opama na di panginsaratan kaya manga doktor, manga medical expert. Na ron mambo piyakapasod o manga ulama sa kiyabgay iran sa fatwa. Kna ba migay siran sa fatwa na ba piyanarangkon iran. Owa, sa pkhapikir iran opama. Di. So aya maana miyapakasagad tano ko anan. Apiya pn a kiyabgan ka sa opama na kowan, advance, smbag a giyangkaya manga pd a pakaisa. Na khapakay a, na miyoman ka on, isa on na sii ko kapnto iyan. Giyangkaya antonaa i paliyogat ko manga nakoda ko oman i parinta sa mipantag sangkaya pandemic. Go antonaa mambo i paliyogat ko madakl a taw. Khapakay a palaya ini kiyabgan sa kowan, smbag. Na ogaid na khapakay a adn pn a miyombong tano ron a salakaw roo. Antonaa i paliyogat? Pamana adn a paliyogat ko parinta ago so manga olowan, na adn mambo a paliyogat sii ko madakl a taw. Sa pamana kipndolonaan sa giyangkaya paniyakit. Na go khapakay a sii ko kapnto iyan, na mipakaisa tano sa giyangkaya minister, o giyangkaya Ministry of Human Settlements and Development, kababaloy niyan na minister, go so kababaloy niyan na membro sa parliament, Bangsamoro Parliament, na antonaa i miyatndingan iyan a panabang ko madakl a taw. Labaw ron so miyakaantap on ko pagtaw Bangsamoro. Lagid o aya mapmamaana ini, na mbgay ka sa details, so, na ba dn khapakay a alowin ka so kowan, manga kiyatimoan on. Sa di tano pn opama kagiya giyangkaya oras, na tanto a magaan a kapsagad iyan, na khapakay a bo alowin ka na so manga kowan iyan. Piyangatitimoan sii ko opama na kiyapanabangi sa giyangkaya madakl a taw, labaw ron a giyangkaya bangsa pagtaw a Bangsamoro, a minggolalan sa giyangkaya opisina ngka, ago so kababaloy ngka a membro sa giyangkaya parliament. Tafadhal. So mipantag on sa giyangkaya Bangsamoro government na palaya tano miyakagdam ko panabang, miyakapoon sa giyangkaya Bangsamoro government. Oway na so specific ko man a makapopoon sii sa giyangkaya opisina tano, malagid ko piparo rktano, pisorot rktano a Bangsamoro Transition Authority, giya parliament, ko piyakaokit a rkami a panabang ago so miyakapoon sa opisina a Chief Minister, a giyangkoto a Chief Minister tano si Alhaji Murad Ahod Balawag Ibrahim, go so miyakanggolalan on sii sa giyangkaya ministry, ko maito a pamirak iyan, na malo oto miyalanggay giyangkoto a di tano di kapamagay. So dn so kiya-declare o paganay a manga kinisapar ko kandadalakaw sa giyangkoto a paganay sii ko March. Na miyakapoon tano dn. Opama na sii ko miyagaga tano ron a ogop. Na mipoon tano dn sangkoto a oras. Paganay na sii ko March 25 taman sa April 1. Na miyakapoon ko opisina tano ko kababalay tano a miyembro sa parliament. Miyakapamgay tano sa 450 10 kilos sacks of rice. Angkoto a 10 ka kilo a margas. Na raraksan tano pn sa 500. Na minipamgay tano 450 manga beneficiaries. Manga ustadz, manga balo, manga wata ilo, so manga driver sa pedicab, go so manga pd a kowan, manga daily earners, miyatpt so di iran i kakawiyagan, na siran i manga beneficiary tano sangkoto a first wave. Ikadowa pman, na sii ko April 4 to 20, na miyakapamgay tano pman sa total iyan a 560 sacks o 10 kilos ago anaraks iyan a 500. Sii ko third wave na poon sa April 30, na taman sa May 9, na miyakapamgay tano pman sa 546. Giyangkoto a 546 na so sabagi on na cash, 1,000, inarga tano so 10 ka kilo a margas sa 500, na inipamakawit tano ko di praotan o kawitan ko margas. Lagid o manga IDPs a matatago sa manga home base sa Iligan sa Cagayan, na kiyapamakawitan tano siran. Na so manga pn a manga IDPs kiyapamgan tano, so miyagaga tano ron, na giya na miprrnganay o kapmgay mambo o manga pd a manga members sa parliament ago so manga ministries. Lagid labo ron a Ministry of Social Services and Development ago giya Ministry of Local Government, so pitibarangan a manga ministries. Na giya bo so masasangan tano ron ko kababalay tano a membro sa parliament ago so kababalay tano a makasisibay sa isa ka ministry sa giyangkaya Human Settlements and Development. Sii pman ko May 14 taman sa 28, na miyakabgay tano pman sa 1,085 10 kilo rice ago 500 pesos. An inibgay rktano oto a Chief Minister a 500,000, na giyoto i kowan, na miyaosar tano roo, giya mambo a kowan, giya mambo a BTA, na miyakadowa kami ran kabgay sa paganay na 100, ikadowa na 400, na giyoto i mipmoko tano ago pkaibgay tano a cash. Giya mambo a Ministry of Human Settlements, na inilay ami so budget ami a maito, na miyakakowa kami ron sa 400,000 a minipamoko tano ago minipamgay. So giyoto i miyaprarad a giyangkoto a inipamgay tano. Giyangkaya mori, mipoon ako September 5, na an pman a inibgay rktano a Chief Minister, 500 ka sako a 25 kilos. Na aya on oto kiyapasad a mamgay, minipamgay ami, manga ustad, so manga da mikabgi ko miyangaona a manga ustad ko manga madrasa, adn a manga kowan o manga toril, 50 ka sako a minibgay ami ko pitibarangan a manga toril, minggolalan sa 1DC organization, adn a manga pd a manga sectors a kiyapamgan tano. So samanoto na 500 ka sako, 25 kilos, da tano oto kataloni sa cash. Ka aya bo miyakowa tano sangkoto a oras na 500 ka sako a poon sa opisina Chief Minister. So aya total minipamgay tano sa giyangkaya sold a pandemic, poon ko March, na taman sangkaya September, na 3,141 a beneficiaries tano. Aya kababagibagi angkoto a manga beneficiaries, na 511 a daily earners, giyoto so driver sa pedicab, carpenters, ago so daily earners a kiyapamgan tano, 351 a manga IDPs. Adn a miyatndo tano a manga temporary shelters a kiyabgan tano sii sa Matenggaw, na kiyabgan tano siran, o manga pd a manga sii sa, ana kiyabgan tano sa Sagonsongan, sii sa Boganga, Sii sa mipeg ago so manga ped a manga areas. Kena ba tano ba di miyandilngan langon. Aya bo a miyandilngan ami ron na kiyatarotopan a kiyabegay ami ron na giyangkoto a sii sa Matenggaw. Individual oto a palaya siran kiyabegan. So manga ulama ago manga ustad, di mamangndo ko manga madrasa, ana manga madrasa a kiyapambegan ami, na aya kadakel a kiyabegan ami na 1,297. Na aden pen a makalilista a manga ped a manga ustad, na insha Allah, na o aden man a isang kisampay rektano a manga pamembegayan, pakapoon sa opisina Chief Minister, odi na sii sa parliament, na makokowa ami so lista na giyangkoto a da tano kapambegay a manga madrasa, manga ustad. So manga imam on na so sii ron sa Marawi na langon o katawan ami a imam a mililista a palaya ami siran kiyabegan sa giyangkoto a pamembegayan, 10 kilos ago 500. Aya kadakel a imam sa Marawi na 200 angkoto a kiyabegan ami. Rakes so manga bilal iran. So manga bilal na 128. Then, so manga balo na 551. Liyo san sa giyangkanan a miyangaloy na aden pen a angkoto a manga toril, manga wata ilo, na kiyapambegan tano. Liyo roo ko kibegay tano a manga cash a contribution sii ko manga panagontaman, mipantag sa kapagalangi tano sii sa giyangkaya COVID-19. Ana manga organizations di mamangni pantag sa manga panagontaman sa COVID-19, malagid o so manga medical groups a kailangan siran sa manga PPEs, na pagogop tano ron, odi na so manga opisina a kailangan sa manga materials para sa kasongd o health protocols, lagid o ipemasa sa manga alcohol, manga pitibarangan san, na sa kisampay rektano ron na insha Allah, na petebang tano ron. Giyoto i manga panagontaman a giyangkaya opisina a Ministry of Human Settlements, na go giyangkoto, go so opisina tano o kababaloy tano a membro sa parliament. So giyanan i miyagaga tano ron, liyo roo na aden pen a manga ped a program ami, aya ped a makalangon na giyangkaya pandemic. Giyangkoto a program ami a samanaya na giya bo a kipag-implement on. Aden pen a minitompok ami ron a manga international NGOs. Na pagogopon a giyangkoto a psychosocial development. Aya maana niyan na andamanaya i kaogopi tano, ba tago labaw so miyakapamagoyag, i matanor so di kapamimikiran ko manga panagontaman, ko kapaginged, na insha Allah, na aya tano bo nanayon na malo lomenggaw a giyangkaya paniyakit. Giyoto i palaya tano magayonayon, dowa tano, isisipokaw tano aki ko manga kapita a giyangkaya kada a giyangkaya paniyakit. Magapas tano sii ko Allah, pakalemaken tano a poso tano, tawbat tano, mangalimbabaan tano sii ko Allah. Ka insha Allah na da a bager a ba pakalaon sii ko bager ko Allah. Giyangkaya pandemic na isa a positive a ndaw niyan rektano. Na miyailay tano apiya anto da den a bager sa doniya na di iran keren so bager o Allah. Ba den a lawan a Amerika, antonaa i masoso Amerika imanto, giya China, giya Russia, giya Europe. Na palaya den miyakagedam sii sa giyangkaya pandemic. Aya maana karina ini sa aden a overall power. Na giyanan so power o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ron tano ron pagapas. Insha Allah, na asar a magapas tano ron, maisaisa tano ron, na kagaga tano a kalidasi tano sa giyangkaya pandemic, nggolalan sa bager o Allah. Pakandod mo a giyangkaya oras a giyangkaya angkor tano, si Sheikh Ibrahim Abu Taib Bagemben, aya kataya ko a giyangkaya oras, panalamatan ami sekano ko kapamakineg iyo rekami. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sa di tano pen kapanalamat ago kapangongodasan, na benar den a giyangkoto a miyaaloy a giyangkaya minister tano sa human settlement, mampen aden a panabang a lagid angkanan a miyangaaloy niyan, ogaid na di pakaampel ko angin o pagtaw, o di pakatokid ko pisakatawan. Sa antonaa i patot a sowaan o taw a da katarotopi so kabaya iyan ago so pangindaw niyan. Aya maponto ka sembag aken san na komasoy tano sii ko ndao o agama tano. Sii sa Surat Al-Balad, a miyaaloy ron a giyangkoto a, "Thumma kana minal ladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah." Oway. Oriyan iyan a tig o, pd sa maana giyangkoto a ayat. Oriyan iyan na pd ko siran oto a miyamaratiyaya so inipamagosiyata iran so kasabar. Kagiya, wa. Go inipamagosiyata iran so kakalimoay. Na siran a ki manga taw ko ulaika ashabul maimana. Siran i manga taw a pkadarpa sii ko pamana kawanan a pd sa tafsir iyan na so sorga. So da katarotop so kabaya iyan, na patot a makasabar, opama ka tito a siran a miyaratiyaya siran ko Allah. So siran oto pman a kiyasobraan so kabaya iran, na patot a makapangalimo siran ko salakaw kiran. Sa bgan iran on so lawang ko angin iran. Na tigra iran so nanga iran ko opama na kapakandakla ko opama na di kakalimo. Amay ka giyanan i makanggolalan, na langon kiran miyanonoman so kabaloy a manga taw sii ko kapakadadaya ago manga taw sii ko sorga. Samanto na da a salakaw, da a lamba sii sa giyangkaya oras tano a rowar sa kapanalamati tano sii ko langon a miyamakineg sa giyangkaya programa tano sangkaya kapantagan a oras. Go panalamatan ami pn so komikiber sa giyangkaya station tano a 95.5 Cool FM. Go panalamatan ami a mala a giyangkaya Bangsamoro Government sa kapagoloan iron o Chief Minister a si Haji Murad Ahud Ibrahim. Nago so kapnto iyan na panalamatan tano a giyangkaya Ministry of Human Settlements and Development sa kapagoloan iron a giyangkaya bangsa tano a si Doktor Hamid Aminuddin Bara. Na aya mala a panalamatan tano na so Allah subhanahu wa ta'ala a migay ko oras ago kaloag sa kiyapakamowa iyan a giyangkaya programa. Kalangkapan a sii ko oman gawii a Arbaa, ipoon sa alas 3 taman sa alas 4, ago gawii a Sabto ipoon sa alas 10 taman sa alas 11, na pagimbitar ami skano lalayon sa gii niyo kapmakineg sa giyangkaya programa. Pangnin tano sii ko Allah a misampay tano sangkoto a manga gawii, go mapipiya dn a ginawa tano, nago tatapn iyan rktano so kalilintad nago kapiya ginawa sii sa doniya, na sampay sa alongan a maori. Giya bo so bangsa niyo, si Ibrahim Abu Tayyib Bagamban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.